Mna bhuti wam andileli Nazareth. Nge-6 kaApril ndibona kuTikTok umoya wam wathi mandinikele, nam ndenza njalo. On that day kwabakho utshintsho, ndafumana ii-calls abantu bafuna uthenga. Mna ibiphela iveki ndingakhange ndithengise, iphele even 2 weeks, but ngoku ndiyathengisa okokoko. Ndiyathengisa every week. Nge-13 ndaphinda ndanikela, nge-13. After i-13 ndafumana ii-customers ngoku ezingekho like apha kule ndawo ndikuyo. Mna I'm based in PE. Ndafumana ezaseManxeba, ndafumana ezaseMacentane. Like namhlanje ndifumane i-customer entsha yaseKerkut, but izinto zayo bendiyozinikela eUTNEC eTaxiring. Ngifumana ii-new customers and abathengi kancinci, bathenga like kakhulu. Ndiyayibona ngoku into endiyenzayo manditsho. Khona kakhulu utshintsho kum, kakhulu. Mna hayi, ingelosi yalo tata indibusisile izivulile izinto zam. Ndibulela nje ukuthi ndawuvumela umoya wam mawusithi mandinikele, ndanikela. Kanti kukutshintsha kwezinto zam oko.